وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج إلى طالب العلم كان كالمجاهدين، وإذا مات مات شهيدا، وإذا عاد عاد بأجر عظيما والغنيمة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Nyang geutanyoe muliakan, lagi nyang geutanyoe hormati, ayahanda rohani geutanyoe, Al-Mursyid Syaikhi Masyaikhil Kiram, Abu beserta Umi, semoga Allah melindungi kedua-duanya, mulai hari yang tidak mesti kita sebutkan tanggalnya, hingga dengan masa yang tidak kita tahu kepastiannya. Semoga Abu dan Ummi selalu saja diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan maunah, diberikan maghfirah, dan selalu dalam lindungan dan ridha Allah sepanjang masa. Kemudian, takdim wa ikraman kepada keluarga besar Abu yang semuanya beliau darah keturunan daripada Abu yang mulia sebagai guru bagi geutanyoe banmandum, baik Abia, Walid, dan mandum aduen-aduen geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe. Semoga senantiasa di dalam pertolongan Allah, senantiasa dalam lindungan Allah. Jangan pernah ada masalah dalam kehidupan hari-hari ureuëng nyan, karena kalau bermasalah, ureuëng nyan akan bermasalah bagi geutanyoe banmandum. Kemudian, takdim wa ikraman kepada mandum segenap para gurée-gurée geutanyoe, baik nyang na inoe di dayah malam nyoe ataupun hana neusiat. Semoga gurée-gurée geutanyoe nyan neuberikan kesabaran oleh Allah di dalam menuntun langkah geutanyoe para anak didiknya hingga menjadi manusia yang sebenar-benarnya. Dan takdim wa ikraman daripada geutanyoe nibak malam nyoe kepada bandum gurée-gurée geutanyoe, khususnya nyang na di dalam raudhah nyoe, nyang na di dalam teumpat masjid nyoe. Semoga para gurée-gurée geutanyoe nyan beuseulalu neutitip oleh Allah rindu dalam jiwanya keu geutanyoe banmandum. Jangan pernah ada rasa tak sayang daripada hati beliau-beliau kepada geutanyoe sang murid, karena Kalau seandainya para gurée-gurée geutanyoe di saat geupeubeuet, geubimbing geutanyoe deungon rasa tak rindu ataupun hana galak, kureueng seunang, itu berefek terhadap keberkatan ilmu yang geutanyoe dapatkan. Maka kepada mandum para santriwan dan santriwati yang masih setia dengan Darul Munawwarah, doakanlah kepada segenap para dewan guru geutanyoe, baik guru tetap ataupun guru bantu. Semoga Allah Ta'ala beusabe-sabe neutanom gaséh sayang dalam até ureuëng nyan untuk sayang kepada geutanyoe, sayang dalam neuseumeubeuet, sayang dalam geutuntut geutanyoe sampai jeuet tabeuet. Dan semoga beliau tidak melupakan geutanyoe dalam setiap doa-doanya. Makanya lé geutanyoe payah tameudoa. Watée tabeuet Yasin, tabeuet Waqiah, tabaca Al-Quran, tabaca Fatihah. Watée tabaca Fatihah, taék beuet. Watée permulaan dan baca kitab dan tameuseulaweuet bak malam Jumat dan lain sebagainya. Sebelum kita mendoakan pribadi, maka mintalah dulu pada Allah kepada gurée-gurée geutanyoe. Meunan dalam adab geutanyoe ureuëng beuet. Selanjutnya, takzim wa ikraman, terima kasih kepada para santri, santriwati, adik-adik semuanya yang tiba di bak malam nyoe, geutanyoe bersukacita karena besok pagi kita diizinkan pulang sementara. Kebahagiaan yang geutanyoe dapati itu kesalahan bagi semua santri. Nyoe ka deungoe beugöt, ilôn hana treb buah ba. Ha, bèk ka pike deungon galak ku dah, nyoe teungoh tan galak. Sagai-sagai. Tetapi nyoe karena perintah kembali ke markas, maka lôn woe. Lôn malam nyoe geutarek u barat pos utama. Pakon? Mungkin na keperluan. Jadi karena perintah, sehingga tidak ada alasan untuk tidak pulang. Dan bèk ka pike lé awak droe geuh, mandum para santri, nyoe malam nyoe acara pura-pura kon biet-biet. Dubna reman lôn inoe Kuta Krueng. Meuteue ka na tanyong, ha? Dubna reman Nabia Jeunieb nyan ilée Kuta Krueng. Na ka dudoe? Na payah kupeugah? Hana jadeh pri awak kah malam baroe karena lôn. Gohlom na pernah peuitheuk pri. Dan hanjeuet peuitheuk pri nyan. Lagée tapeuitheuk 17 Agustus. Idrop tu. Lagée tajak pinah tanggai uroe raya puasa ngon uroe raya haji. Nyan sepanjang masa, meunyo na ureuëng beuhe rubah tanggai nyan, nyan sepanjang zaman ureuëng nyan akan dicari menjadi DPO dunia. Tapi lôn, ha, ék kupeuitheuk pri awak kah. Walaupun nyoe kon galak lôn. Kon galak gurée-gurée tanyoe. Lam iéleumé Allah Taala memang malam nyoe pri. Na gobeuet akidah Islamiyah mandum kon ka tamat. Ha, bèk tampép-pép. Na awak kali pasoe lukôm-lukôm ka suet lom. Na ureuëng ka lheueh peugleh dong, bunoe beungoh ka magun lom. Mpah jai. Sakitnya tu di sini. Sakit dah. Ha? Cukup sakit. Pakon, hai hana jadeh uroe raya kiban ilée. Bajée ka lheueh tabloe, sipatu ka lheueh taseumir, beudak ka lheueh taboh, dudoe trok beurita, hana jadeh uroe raya teungoh beungoh. Lukôm ka lheueh tapeukét lé inong-inong, nyang agam ka lheueh tasôk bajée-bajée papah, taneuk jak keudeh u meuseujid. Dudoe ka ipeugah pengumuman lé menteri, hana jadeh uroe raya beungoh nyoe. Nyan karu donya. Teutapi santriwan dan santriwati Darul Munawwarah hari ini, dari tadi pagi hingga dengan malam ini, kami percaya dan mandum uroe nyoe ureuëng salut para gurée-gurée tak salah menerima santri-santri nyang ka mondok di Darul Munawwarah. Kalian setia dengan lembaga dan patut diacungkan jempol, walaupun até teuh hana puas. Hah? Terikat dengan aturan, hana rasa keikhlasan, terpaksa taneuk plueng, ya teumeureuka, berarti nyan na alamat keu malem. Ét na tingat teumantong teumeureuka, durhaka meunyoe tawoe hana idin, berarti geutanyoe mantong sadar sesadar-sadarnya. Sebenarnya ata nyan hanjeuet na dalam até geutanyoe. Cuman karena gohlom muphom teukadang, ataupun gohlom trok pemahaman geutanyoe trok tingkat nyan, ridha bi qadaillah fi kulli zamani wal hal, maka jih lé geutanyoe tidak boleh untuk mengatakan piôh dari tajak beuet. Pakat. Kai dia udah banyak pakat. Ah, buka ciduk aju. Jadi meunyo na nyang teudong-dong, nyan hana khusyuk ureuëng laén. Teungku-teungku hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Maka nibak malam nyoe, poh padum bunoe, Pri? Poh 00. Kan bèk na nyang beungèh deungon kawan. Ha? Ha, hanjeuet. Ha, tausahakan bubèk lewat. Zalim. Ha, menzalimi watèe ureueng droeneuh. Insya Allah, jeuem poh 12 meusiteungoh detik bèk tapeulewat. Bèk meutamah-tamah masalah, ha? Ha. Jadi nyoe sika masalah. Cuman bèk meutamah-tamah masalah. Adik-adik sekalian, mungkin bak malam nyoe lôn peureulèe lôn perkenalkan diri bak ureueng droeneuh. Nyoe lôn malam nyoe ikot muhadharah lom. Lôn nyak kon jamé nyang ikot takrum. Lôn penduduk asli Darul Munawwarah. Sampai dengan malam nyoe, nan lôn mantong na bak buku stambuk Darul Munawwarah. Lôn tamong u Kuta Krueng, meunyoe hana salah, thon 92, ataupun awal daripada 93, keuneuk-keuneuk trok thon 93. Saya yang sebenarnya dilahirkan bukan di Jeunieb, Tetapi saya tahu saya telah hadir ke dunia setelah lôn trok u Kuta Krueng. Cuman pinjaman mak bak mak lôn neupeupinjam lé Allah, neupeuwasitah lé Allah melalui ayah dan bunda lôn bak almarhum ayah lôn, neupeupinjam lahé lé Allah melalui rahim ibunda lôn, dan saya tahu saya telah berada di dunia. Saya ini salah satu daripada hamba Allah, umatnya Nabi Muhammad. Saya mesti mengikuti apa yang ada dalam Al-Quran, walaupun saya tak paham semuanya. Dan saya tahu ada janji Allah yang terikat dengan pribadi lôn dan janji lôn dengan Allah, mulai di dunia sampai dengan ba'da kiamat, lheueh trok lôn u dayah Kuta Krueng. Meunyoe tanggai hana gét lôn tuduek, tapi meunyoe bak buku stambuk mantong. Watée lôn neumé keunoe Kuta Krueng, umu lôn meunyoe kon 12 thon peunoh, 11 thon seukian. Man pakon seukian nyan, hana gét lôn tujan, lôn pajan tanggai lahé u donya. Karena watée nyan gohlom meu-eu that teumuléh, ulôn tanyoe ureuëng gampông. Meutuléh bak luwa rumoh Abati, rumoh jameun, rumoh manyang, rumoh nék lôn, mak Abati, rumoh mak lôn, mak daripada mak lôn. Ha, rumoh manyang, rumoh Aceh, lagée rumoh Abu. Nyang na lôn rumpok baca meutuléh bak luwa rumoh. Nyang tukang tuléh Abu Syik lôn, Abu Abati. Lahé Nyak Sop keu dunia meusigoe deungon lahé kubu jagat. Man pat taseutôt tanggai. Ha? Taneuk nyang bak kalender hana meutuléh masalah lahé kubu jagat. Nyang gét ingat geuh, lahé lôn sigoe ngon lahé kubu jagat. Dan watée ka rayeuk-rayeuk lôn ka jeuet lôn baca, teungoh lôn jak sikula SD, nyan nyang teutuléh lôn baca bak luwa rumoh. Meunyoe bak tanggai lôn kalon bak ropor SD lôn jameun, berarti thon 80. Meunyoe neupeugah lé mak lôn thon 81, inan kon ka dawa. Mampu tajak peutupat that. Neucok lôn neuintat keunoe u dayah Kuta Krueng. Kenapa saya memilih Kuta Krueng? Karena Kuta Krueng itu adalah impian. Munawarah impian jiwa lôn. Dari manyak-manyak lôn, watée lôn kalon foto Abu i rumoh, Abati neubeuet inoe di Kuta Krueng, inoe di Darul Munawarah, na foto Abati, na foto Abu. Meutipék bak rumoh lôn, lôn tanyong nyoe soe po foto. Nyan woe sikula lôn, jak sikula, meunyoe hana neupeucaya, neutanyong bak Abati ataupun neutanyong mantong na saksi udeb. Sidroe treuk. Meunyoe inoe di dayah na Abati, meunyoe idéh i rumoh na mak lôn mantong sidroe treuk. Sabab ayah lôn ka neuwoe bak Allah thon 2001. Lôn jak sikula, lheueh meu'ah desya ngon minék, meu'ah desya ngon mak lôn, nyan ilôn lôn mat foto Abu ilée, sabab foto Abu neupeuduek ateueh boh fét rumoh, ha, neupeudong. Ha, mat foto Abu sigoe, lôn com foto Abu, barô jak u rumoh sikula. Nyan ban fanatik lôn keu Abu. Watée nyan lôn hana lôn turi Abu Kuta Krueng. Lôn kalon Abu watée nyan sigoe, Abu neupidato di dayah, bukon neupidato di gampông lôn, mantong lôn SD, di Lueng Teungoh. Meulôn mantong meuhana salah daerah glah 4 ataupun glah 5 SD lôn lah. Daerah-daerah nyan. Han göt timang that, ulôn ka lheueh stroke, teupeu na paih ingatan. Ha? Nyoe lôn duek nyan, kon lôn peurayeuk-rayeuk droe, han jeuet lôn dong. Meunyo jeuet lôn dong, lôn dong. Tak sepantas jih lôn jak duek dikeue ureuëng droeneuh. Karena saya tak lebih hebat daripada ureuëng droeneuh. Lôn nyoe biasa. Cuman lôn duek karena gaki hana sehat. Nyan, lakée meu'ah. Ha, lôn lakée meu'ah bak gurée-gurée bandum, lôn duek hana lôn dong, bukan saya meminta untuk neusediakan tempat nyang lagée nyoe, tetapi karena kondisi kesehatan nyang gohlom sempurna. Meunyoe lôn dong han trok 20 minét kadang bermasalah. Ha. Na sakét bacut, meupingkleuh urat. Ha, siblah, ha, dari sinoe sampai trok keudeh. Ha. Ka toe ngon meuninggai. Tem nyang ka palet-palet urat nyang karab. Ha, karab woe, ha. Ha, karab tawoe, ha. Bék lalée-lalée. Watée nyan lôn kalon Abu neudong neupeugah haba. Meutamah peunasaran lôn. Sehingga han lôn peutamat lé sikula SD watée nyan. Dan dudoe lé na tamat lé hana, hana gak kudu buah. Hana muphom that. Hai meunoe hana ijazah. Ha, lé na tamat lé hana, ho, hana that kudu buah. Watée nyan na meurumpok jak sikula SMP siat. Kon ijini, ijazah hana. Arab sama ngon awak jak sikula lam masa corona nyoe. Hana ikot ujian, hana sapeue, na ijazah. Ha, meunyoe dilanjutkan, insya Allah 15 tahun ke depan ataupun 10 tahun ke depan, jeuet keu kepala dinas. Sikula hana ijazah, hai hana ujian. Ijazah ipeuteubiet meunan-meunan. Nyang keujeuet wujud leumo saboh-saboh buga. Lagée beurota tadeungoe tadi. Hana meu'en lé tapeugah pula muphom leumo idong bui. Ilôn meunyoe teukeudi meunyoe kulanjut mungkin lagée nyan cit. Pat jak sikula SMP lôn, inoe di dayah Darul Munawarah. Wéng Itangén. Keudeh u Kudée Ulée Glé. Na Abiya nyang pat, ha, meunyoe kamoe kheun gurée di Idi. Meunyoe jameun beurjih gurée di Idi. Manyak lôn trok keunoe. Dan ilôn nyang paleng gét ingat lôn ubena gurée nyang na inoe Kuta Krueng. Nyang kon abati, nyang kon gurée lokal lôn. Abiya, nyang ka gét ingat ku. Pakon hana beungoh nyang hana meuilanya lôn. Nyoe ikeue droe lôn peugah. Tiep beungoh. Watée geudhôt geuancam lôn hana teulat lôn tamong dalam musala, gohlom na masjid. Mantong musala jameun. Hai tanyoe aneuk miet, beu-o tabeudôh. Óh watée geudhôt, geulakée seumanoe karena beliau ketua seksi jamaah, lôn peugah, lôn teungku ka lheueh wajéb seumayang. Hana balek lôn lom. Geumé keunoe tamat SD hana balek lom. Kuteupeue hana balek nyang keutrok keunoe Kuta Krueng bak ék-ék beuet. Até ék beuet lam lokal geupeugah wajéb seumayang bak umu 15 thon, mai lôn barô 12. 3 thon treuk keudeh barô wajéb. Nya inan meuhireman lôn meucut. Meunyo ka meunan boh ka, ka teubiet laju. Geuteumanoe. Nyan ikeue bilék nyan, ikeue bilék beutôi nyan, ha, ikeue bilék Munawarah nyan na bak tée jameun. Bak tée, bak tée bungong. Ka neubonsai lagak. Meunyoe ukuran ubé-bé badan lôn meutujoh teutaéh han rubah. Nyan baraya-raya beureudée. Tiep beungoh ilôn pindah tempat tidur. Até kuéh malam lam bilék, jaga ku singoh beungoh ka u luwa. Saboh beuet. Sering geubeuet lé gurèe beuka. Nyang geubalot laju meugak pike, tan geupeuduek jih na ateueh nyan, ban jaga teungeut sidroe hana kutu'oh treun. Han trok gaki. Pada waktu itu saya marah. Klik lé lôn. Nyan watèe kuklik lôn hana kuat klik lam bilék. U luwa kujak, u bibiri raya kuklik. Biet-biet ju klik, biet-biet ju lé ureueng lôn ka kuklik. Nyan keujeuet uroe nyoe meunyo na aneuk miet barô pura-pura klik, nyan keunong paleuet. Meunyo klik beubiet-biet, i luwa deuh. Beudôh eu lé ureueng. Ha, jadi meunyo ka klik tanggong jaweueb. Hanjeuet culok-culok ulèe lam bantai. Nyan meunan peuraturan. Wéh, lôn inan ikeue nyan, inan ikeue bak kantin, kantin awai bak posko nyan. Ha, kuat dong keunan kuat klik. Abati uroe Hamèh neuwoe u gampông neujak seumeubeuet malam Jumat. Geupeugah, poh 12 ka trok geuwoe. Nyan meuhana trok poh 12. Kuklik, deuh keudéh u Sarawak. Wéh, wéh. Hai tanyoe aneuk miet tapike ka keunong peungeut. Karena na, kai teulat hai khem. Teulat konek tang tagoe nyan. Manoe, mungkin geutanyoe Telkomsel, awaknyan XL. Ya, jadi sinyal agak lelet baju. Buka, ka. Ha? Jadi, nyoe malam nyoe hai peue tapeugah, peue tanaseuhat awak kah diseuhat keu mandum. Dan meunyoe kon model nyoe tapeugah pi meumasalah andreue. Malam nyoe cit rilek. Ha? Cukup trép beungoh nyoe keu malam nyoe. Nyoe jeuem-jeuem salah. Ha, han trok-trok poh 7. Ha, na peue tawét-wét, nyoe ubé na sarimi masak mandum malam nyoe. Ha, hana sép minyeuk kompor meunan pajoh. Untuk preh singoh beungoh. Ha, pakon meunyo teulat tawoe kok han tamong syeuruga. Ka. Jadi tanyoe dalam tabeuet nyoe, tanyoe harus na cita-cita ilèe phon. Barô berhasil geutanyoe beuna idola teuh. Kamu datang ke sini, kamu mengidolakan siapa? Tanpa ada idola dalam kehidupan, maka keberhasilan itu agak payah. Dan hidup ini mulainya dari mimpi. Tanpa mimpi tak ada kehidupan. Meunyo kheun ureueng kheun, selama mimpi itu belum dilarang, maka bermimpilah. Selama mimpi itu bisa diharapkan jadi kenyataan. Dan nyang ka biet-biet lumpoe nyoe nyata, lumpoe wewen toh iék bak binéh krueng. Nyan até jaga teungeut, insya Allah na iék lai jakrong. Nyan nyang lumpoe keunyataan. Jadi beuna idola geutanyoe. Man ék jeuet taidolakan manusia biasa? Boleh. Dua manusia yang selain dari Rasulullah, yang selain daripada Rasulullah tak boleh diidolakan oleh siapa pun, kecuali dua orang. Itu pun Rasulullah yang mengizinkan. Mengidolakan ureueng alim, semoga geutanyoe alim lagèe gobnyan, ileumèe gobnyan bermanfaat. Yang kedua, kita mengidolakan kita menjadi orang kaya yang murah hati, yang mau berbagi di saat telah diberikan nikmat kekayaan oleh Allah dengan orang yang membutuhkan. Nyoe tanyoe meunyo ka trok keunoe, bèk lagèe broh imè lé riyeuek. Meusipreuk-sipreuk hana meupat dong. Bèk lagèe imè lé geunteng. Beujeulaih. Beujeulaih status. Lôn baroe jih watèe lôn jak beuet phon, lôn idolakan Abu. Tinwoe Abati sigoe-goe inoe dari dayah, neuceurita, neupeugah Abu karamah. Keumuliaan Abu karamah. Lôn deungoe ceurita nyan, kon bak ureueng laén, bak adoe mak lôn, bak Abati. Neupeugah, neuceurita lé Abati, mungkin Abati teungoh neupeugalak lôn untuk jak beuet. Neuceuritakan teuntang Abu Kuta. Watèe neuwoe Abati dari Kuta Krueng, neuceuritakan teuntang Abu. Watèe neuwoe Abinah, Abinah Jeunieb adék Abati dari Mudi, neuceritakan tentang Abon, neuceritakan tentang Abu Mudi. Tetapi lôn leubeh meunarék watée nyan. Kutakrong dan meutamah-tamah meunarék peunasaran lôn watée lôn kalon Abu pidato di gampông lôn di Lueng Teungoh. Ujeuen nyan ka itreun sijeungkai treuk ngon peudiong. Meusinthong rhot ujeuen. Paih neuék Abu reudôk ka itam langét, ujeuen ka keuneuk rhot sineuk-neuk, ka mulai rhot. Dan meunyoe itoh beutôi-beutôi raya. Lheueh neubi saleuem lé Abu, neubaca alhamdulillah, neubaca seulaweuet, dudoe neutanyong bak jamaah maulid, bak jamaah ureuëng jak deungoe pidato maulid watée nyan. Na yakin neumalam nyoe mandum untuk tabeuet tadeungoe seujarah Rasulullah? Neujaweueb lé ureuëng, yakin. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Kalau seandai jih lheueh tapeugah ubé nyang mungken tapeugah malam nyoe, ék neutem teuladankan putra nyang na bak Rasulillah? Neujaweueb lé ureuëng, "Insya Allah, Abu, akan tajalankan seumampu geutanyoe." Tameudoa beuneubri hidayah nyan kheun ureuëng ikeue. Ilôn watée nyan aneuëk manyak, nyang nan aneuëk miet duek ikeue peudiong. Watée ka karu ka ipinah lé panitia. Phon-phon ilée nyan paih ilée siat. Ikeue lôn duek. Neukheun lé Abu, "Man meunyoe ujeuen peugi, ék neuwoe?" Nyan na hana soe-soe. Sabab meunyoe rhot wajéb bulu. Kheun Abu dudoe, "Insya Allah hana ujeuen ilée. Hana jadeh ujeuen ilée neubri lé Allah. Ujeuen nyan rahmat. Cuman geutanyoe malam nyoe takot han siap. Kareuna hana saban tabiat geutanyoe. Takot-takot han saban keusabaran geutanyoe meunyoe rhot ujeuen. Maka tameudoa bak Allah, bék ilée neubri ujeuen siat geutanyoe untuk tabeuet ngat taturi Allah, ngat taturi Rasulullah." Neubaca doa sikrek lé Abu, "Allahumma hawa alaina wala alaina. Hawa alaina wala alaina." Amin, geuseuôt lé ureuëng. Iék bak thon ujeuen. Peungeuh haju langét. Tapi lam kawasan meulasah lôn. Nyang meulasah, lam kawasan meulasah gampông lôn. Ureuëng nyang yö geukeu ujeuen kareuna geungieng ka rhot sineuk-neuk, meusidroe hana seulamat mandum bulut. Nyang hana bulut nyang keu ureuëng lam lampôh meulasah, ureuëng ikeue meulasah. Neutreun Abu, dudoe hana soe beudôh-beudôh lé, neutreun Abu lheueh baca doa. Ka seuleusai mandum, beudôh panitia, piôh dalam meulasah, jieb ié ala kadar, kira-kira ka abéh geuwoe ureuëng nyang toe-toe, nyang ureuëng gampông Lueng Teungoh nyang ka trok neuwoe u rumoh. Kira-kira 10 minét keumudian, rhot ujeuen singoh poh 8 beungoh ipiôh. Ingat-ingat lôn, sabe-sabe, sabe-sabe. Kheun na beuti. Dudoe neupeugah lé beuti, neutanyong bak lôn. Meunyoe tanyoe na tajak beuet, jeuet taibadat taturi Allah, peue nyang tameulakée trok. Lôn kalon keudroe dan na beuti dudoe neupeuyakin. Ayah lôn guru sikula. Hana geuijah deh geupeugah ceurita nyan. Sabab nyang hawa ayah lôn, lôn beujeuet keu guru cit. Aneuëk peugawée nyan beujeuet keu peugawée. Dan meunyoe hana tajak sikula watée nyan, kira tanyoe teungingi. Meunyoe tajak u dayah nyan ka hana lé ju ka abéh. Berarti masa depan telah hilang. Soe nyang jak u dayah bak watée nyan nyang gab manusia produk gagal. Tanyoe nyoe lagée apé simen ni kira. Hana katuri awak kah apé simen, pabrik-pabrik ka itôt. Na apé watée nyan bai teubiet apé simen, imiyueb apé Cina hana kutupat pai beugöt. Na imeukat watée nyan siat. Dudoe gadôh dalam peredaran. Uroe nyoe ka hebat ureuëng jak beuet. Ka gagah-gagah. Hen, adak lé geutanyoe ban-ban trok u dayah ka gron. Beurokon teutajak u dayah. Meunyoe glah sa, glah dua, glah limong nyan, han tajeuet seuôn kupiah lam kawan ramé. Ulok-ulok lé ureueng. Ha, hana yum nyan. Tetapi alhamdulillah, Allah Taala bisa neubalikkan fakta. Dari sinan keu nyan, lôn keupingin sangat untuk mondok di Kuta Krueng. Maka geujak intat lah lôn lé mak lôn, walaupun ayah lôn neupaksa lôn beu lôn jak sikula. Nyan keu nyan lôn jak sikula SMP inoe di Kuta Krueng beutôi, inoe di dayah Darul Munawwarah. Dan nyang jeuet jak sikula watée nyan lôn sidroe. Ilôn sika jameun kon reman droe ku. Kon mong memang nyoe. Nyoe meunan keujadian. Neupeuidhin lé abu. Jak peugah lôn, lôn jak sikula. Ureueng laén na silakée jak sikula. Hanjeuet. Hanjeuet jak sikula. Teuma lôn pakon neupeujeuet. Abu leubeh neuteupeue. Meunyoe tajeuet tanyong, neuteujeuet peugah. Meunyoe memang jeuet peugah, neupeugah. Hana treb. Na lôn jak sikula lheueh 2 buleuen meutrok bidan. Ha, keu kutupat keudeh ulée glé. Ha, nyan wé tangém janjan trok rumoh sikula ka iwoe gob. Ho, ho, lheueh kuweng keudroe. Ha. Ha? Hai tanyoe aneuk miet, bèk na peuraturan that. Ha, gia banyak. Thon 94, peurteungahan 94, lôn pinah u dayah Mudi. Kon dari Jeunieb jak u Mudi, dari Kuta Krueng, dari inoe, dari Darul Munawwarah jak. Neujak mak lôn, aléh pakriban lôn musyawarah, hana muphom lôn, hana geupeugah bak lôn, sabab lôn hana rôh lam anggota rapat. Ha? Hana geuundang bila rapat nyan, hana geupeugah keuputusan rapat, lôn cuman atau rapat ureueng nyan. Uroe Rabu. Lôn teupeue ka trok mak lôn keunoe, ka trok ayah, almarhum ayah lôn, Allahummaghfir lahu. Neujak minék, Abu Syik lôn, dan na keuluwarga sidroe dua, jak dari Jeunieb, trok keunoe meurumpok deungon Abu Abinah dari Samalanga neujak keunoe. Jak keunoe Kuta Krueng. Jak meurumpok lah ureueng nyan ramé-ramé keudeh bak Abu. Beungoh poh 9 trok keunoe, lôn teungoh ék beuet beungoh. Poh siteungoh 11, neujak Abati pakat woe keudeh u rumoh Abu. Trok keudeh, lôn cuman lôn duek inan dikeue Abu, neupeusijuek keu ureueng lagée ureueng jak beuet lom. Mungken neutanyong, kareuna tanyoe han tatu'oh, na keujeuet nyoe bék tabantah-bantah. Pilihan gurée geutanyoe, pilihan mak tanyoe, pilihan orang yang lebih duluan lahir bak geutanyoe, tanyoe han jeuet bantah, hana hak teumanyong. Tidak ada orang tua yang tidak ingin anaknya bahagia. Tidak ada seorang guru pun yang tidak kepingin muridnya itu bahagia dunia wal akhirah. Hana cerita geuyak ilanya geutanyoe. Cuman geutanyoe merasa droe teuga aniaya. Itu karena kebodohan geutanyoe, karena kelalaian geutanyoe, karena sifat kekanak-kanakan, karena sifat ghaflah yang na dalam jiwa geutanyoe. Kiban cara tapeugadôh sifeuet nyan? Yang paling mudah untuk gadôh, perbanyakkan salawat. Seulaweuet apa saja boleh, beujai tabaca. Asai kon watée ék beuet, nyang kon watée istirahat, bék tajak duek-duek tawét-wét meusaboh nyan. Beuna ie udhu bak tuboh teuk, bacalah salawat kepada Rasulullah. Pakon? Bék galau. Zikir, istighfar, itu obat terbaik. Abu nyang piléh. Watée neutanyong lôn ho pinah, pakon neupinah teuma? Batat ku ilôn. Tapi hana meuganggu gob. Kok kawé-kawé keu kruek-kruek ku na masa goe. Ya, nyang poh 11 lôn dong, oi. Poh 11 gob teungoh idong ka, lôn hana. Lôn kawé-kawé aneuk sungih keudroe lôn nai leuka. Nyang bak lueng nyan. Teukeudeh idong ku, buka-buka jeunieb ah. Ku kumawé ku. Nyan glang sahabat terbaik lôn watée nyan. Ilôn treun beuet, treun beuet. Ladôm watée nyan hana geupeugah peuraturan that. Duha seumbahyang sunat duha, nyang na seumbahyang nyan meusoe-soe. Óh watée dudoe, alhamdulillah, ata nyan ka teuarah. Én ukoran até manyak-manyak lôn nyan, taseumbahyang pih jeuet, hana pih jeuet, hana geudeunda. Dudoe kon peuraturan, nyang ilôn treun beuet, nyang mata kawi langkée. Nyang jeuet jai. Ha, nyang plastik kitab, igob kan the, ilôn kan si. Pat nyang na ié putiek saja kawi. Ikab ngon ikab hom ni. Ha, hana masalah that. Glang papai nyang takueh meurumpok. Bak rumoh likot nyan.